Kardom kadokave aphanta, neli lapu kebipon ang photo nangtum seme chini tahai, lapen chini tahai. Kachini atum ta dokok pusi neli amen seme thandetpo. Lapu alangli men lake Krishnando Paul pu. Alangli ke kaprek kalilo nonke Hills area, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen Dima Hasao. La Hills area an ke di alangliphansi nonke isi minister pu pidetlo. HAD minister. Hills district an kapachingthur ajakong alangliphansi pidetlo. Ini ke lahai ke Karbi atumsi kelong nangji. Di inglong aso abang kapachingthur ke la tribal atumsi long nangji. Seme alangli lake tribal ta kali, non tribal. Non tribal amonit si Hills area aphan kapachingthur arpu minister pu pektan lake isi nanghui me do. Ilitum Karbi Anglong lapen pu Dima Hasao, Dima Hasao MLA nurlo, lapen pu Karbi Anglong abangke MLA bangpho lo. Seme la bangpho bangthrok di Hill District pen bangpho MLA atum seme minister arpu isi longledetlo. Lake isi ning duk melo matha-et pulote. Ini MLA arpu, arpu jongjong pichotlo. La MLA dormaha pichot anvet si tempo. Ne non la isi pilo minister pu long pote la kapachingthur aphan bang angsom ko ane finance keloji. Seme lahai abangke Karbi atum nong nanglelo. Nong hala Krishnando Paul pu laso amonit alongsi lahai finance ma seme nanglepo. Ke non ilitum dak Hills district ke kachingthur abangke asapso komre asonji pusi neli matha. Lasi nangtum seme kelang pen koson nangtum ning sam samse ma comment lo nangtum mane than pachini tha. Athe Karbi atum ko-an ne aphrang pen di kachingthurji aphan ta kabor-i kabor-i seme non puta jo thang arpu ta longledetlo. Pilo puji pute phurun hini lo. Ningkan pho pho non batai hini kechoklo. Karbi atum isi ta minister anghoi chepalongdun thekthe lapen piponpe Karbi atum aphan. Lake isi ning duk melo. Aphrang Congress abangke HAD minister akehai Sum Ronghang abangke ningkan thom, ningkan hini ningkan thom ne longlo HAD minister. Lapen det ke anparke Karbi atum abangke minister anghoi ke peksi pekponpe. Lason pute Assam sorkar atum asapso nangkelang pangkrevi ason pusi neli matha. Lasi neli pini nangtum aphan pachini video ke thangta ave. Athe la Karbi atum ke Karbi MLA bangpho do lapen pu Dima Hasao ta inut do. Seme la bangthrok atum anta, bangthrok atum aphan anta minister anghoi isi pipedet. Laso pusi neli asapso video selam chomlo. Lasi neli kopine kipu chokche do pute nangtum diya pontha. Lasi pini video nangtum aphan pachini ke la-an avelo.